Ukuthi when it comes to uNkulunkulu, we cannot look at God in one container and say this is what God looks like and therefore it ends there. UNkulunkulu kuhamba kuba umoya, ukuthi mayifika phakathi kwakho uyakulawula, ukuthi umbona a-green kukuwena. Now we cannot even, I don't even look at God or think of God and Don't say like literally ask the Holy Spirit to guide them gore ba tsebe Modimo, because of o no ya kerekeng, maybe wa bitswa altar call eo, wa tjho, a ke tsebe kereke Methodist le sebetsa jwang, wa bitswa that altar call, then boom, okay, ke ya kapa mo wa gae tshama o ye o ema ka pele. Did you have an like ke encounter le Modimo? When I was at the church? Yes. I mean, yes, the fact that I was moving up with every other level, angithi Moving up like how? Because Like of makuculwa, were you feeling something? No. Wabona people crying, like Oh, no, that no. encounter? Yes, Yeah. because of sometimes With i-Methodist, Or you no. were looking at that guy. Thing is- Uphuma naye. Angithi phela bengimncane. It started off when I was still young. Ko AME ba di bitsa, I think it's little toddlers or something like Yes, that. in church, but you didn't know this God. Khani manje umhlanganisa uNkulunkulu or khani ngathi uzama ukumbona, because of now unomoya lo wobungoma or wokuthwasa, then no na lo wakaNkulunkulu, so maybe uzibona ngathi into esifanayo. Well, Usisi uthe uney'tshiso In Leviticus. Yeah. When they were still on the journey, I think Moses establishing ilentozana, the nation yaka Israel properly. Yes. Yes, they were making sacrifices. They were doing all of that. Where I'm assuming someone obukele ekhaya is asking ukuthi where in the Bible did it say stop imithetho yaka stop imithetho yaka Moses? Where in the Bible does it say ukuthi stop imithetho yaka Moses, continue? Because what we know ukuthi angizange ukuzobhidliza, I'm here to fulfill. It's not me, I'm asking for you, I'm asking for you. Okay, we're going mos, angithi yo, hayi, sanibonani, ninjani, dumelang, hello. This is the Gear Shift Network, and as always we're bringing you the best of the best. Don't forget to like, share and subscribe. Nhlezi nithi hey, we are biased, hey, we don't have a biased, we don't have a view that is balancing. Today I have ugogo Mercedes. Thokozani. Gogo Mercedes, I have umfundisi. Alibonge igama. Yebo, Thabo Jele. Amen. Umfundisi, ugogo. Thokoza. Asidume ke manje, Mercedes. Hawu, Nkosi yami. Yebo, kunjani? Ngiyaphila, njani? Hayi, mina ngeke ngithi uzi-introduce, surely they know you. Ehe, hawu, bayazi, bayazi, Nkosi yami. Mfundisi wami. Mphathi wami. Kunjani? Siyaphila. Niyaphila? uNkulunkulu sasemuhle. Hallelujah. Without wasting any more time, Mercedes, ancestors exist. Yes. They exist. Mfundisi wami, ancestors exist? It depends ukuthi sikhulumela phezukwani, but according to the Bible, our ancestors, they exist as familiar spirits. Okay. Yes. Women of God, isukile. Hey, isukile. Yes. Hayi, isukile. Hey Mercedes, oh Nkosi yami, my car, that's my car. Ah, Nkosi yami. Hey, awu ndiyangibusisa and ufana nayo. Yezwa, muhle njengayo. Thokoza. Thank you. Amen. Amen. Mercedes, I think sikutshelile or asikutshelanga, I don't know. You are the first woman esim-invitile wathi uyeza. Imagine. Ah, I am girl. so honored. No, I'm really honored. Thank you so much. No, batlotla. Batlotla, Yeah, ne? we are opening a pathway. Ukuthi women can also come. Yeah, bona ba tshaba bontate bana man, ba tshaba. Akumelanga phela. Abantu besilisa bayahlonishwa, basaba kodwa Bayahlonishwa. Thank you, thank you. I welcome all of you and I'm so happy to see you, all of you. Thank you so much. And you're so Mama. nice, Mercedes. Thank you. I tried. Yeah. Hey, your personality is very nice. So I Ngiyabonga, siyabonga. ma. Ngiyabonga Ama kakhulu. sisters. Hey, nenkinga mina uthi akhona kanjani, Mercedes? So okay, I think re tlo ithoma ka hore the upbringing yomuntu, angithi mawuqala. Everyone is brought up ngendlela yesonto, and you're taught the Bible ukuthi kuneBhayibheli, it quotes every other thing that we need to do in life, and we also refer to it as i-guidance in a way. Now in the Bible it does mention ukuthi kunoNkulunkulu, and then there are his disciples. There's a whole, in every other chapter there's a lineage, right? Now njengoba kuthiwa indlela yaseBhayibhelini indlela esiyiphilayo, akwazi ukuthi singathi amadlozi kuba into ukuthi it's taboo, because even God has his own ancestors, he has his own people abakuthi ba appointile empilweni zethu. So idlozi phezu kwempilo yakho kuba ukuthi uNkulunkulu is the upper man, and then they are your ancestors, which are your messengers, abawukuthi whenever you are not in direct contact with uNkulunkulu, you are able to send his messengers, because of wayenabo abathumeli, unazo ithunywa ukuthi phezu komsebenzi ngithuma nini ukuthi nihambe nibuye nemilayezo yabantu benu. Yabona, uEzaya uthumiwe naye ukuthi hambe uyokhuluma nabantu bakho, babuyise endleleni. Yabona ukuthi iyala-align. Now when it comes to real life, you can't always just be waiting ukuthi ngilinde uNkulunkulu. UNkulunkulu has messengers, so sometimes when you cannot access him directly, he has already given you your ancestors, which is abantu bakini. Yaqala ke into siyayihlukanisa ngokwedlozi nethongo, bese iqala lapho. Ya. Mfundisi. UNkulunkulu akazizeli, mfundisi. Uthuma laba esithi, okay, laba esithi baleke. The very same people, mfundisi, uyabavusa ukuthi beze bazoletha message. Hayi ukuthi yena uyakhona ukuthi azilethele message, but akabona ukuthi ischedule sakhe sibusy, uvusa labo ukuthi beze bazongitshela. Okay, mhlambe ke ngoba usisi nayo seyichazile, mina ke babukele emakhaya, ngime ezwini likaNkulunkulu. I believe in the Bible. Yes, firstly, if we deal with the matters of the Bible, we use the Bible to explain the Bible. We don't use a dictionary to explain the Bible. According to i dictionary, igama elithi amadlozi lichaza ukuthi ancestors, mangabe ulibheka ngeEnglish. That is the dictionary explaining igama elithi amadlozi ngesiZulu. But when we go to the Bible, igama elithi amadlozi lichaza ukuthi familiar spirits. Ngamanye amagama, amadlozi akusibo abantu abalele, imimoya yobumnyama. Then igama elithi ancestor, according to the Bible, abantu abangasekho ababephila bashona. EBhayibhelini ngesiZulu sibabiza ngamathonga or abadala or omkhulu or obaba or abalele. Onke lawo ma terms ngesiZulu, according to the Bible, ngaba ngebe nje ngithi mina obaba, omkhulu, abalele, yithonga, ngeBhayibheli ngikhuluma ngama ancestors. Kodwa according to i dictionary, mangithi mina ancestor, ngikhuluma ngamadlozi. Therefore kuzwe ngokuthi wena ukhuluma phekwani. So mina ngoba ngikhulumela iBhayibheli, abantu asebeshonile, abantu asebelele, abasenaso isabelo sokuphila noma ukuinfluence impilo yabantu abasaphila. So abantu asebeshonile abawona ama mediator. Umuntu mayeseshonile, lithi iBhayibheli akasenakuhlakanipha, akasenakwazi, akazi lutho. Indaba yomuntu ophilayo iphela mhla eshona, yonke into iyanqamuka. Kunqamuka ukwazi, kunqamula ukuphika, kunqamula yonke into, even i-existence yalowo muntu loyo iyaphela. Kungako even e-Home Affairs ku-issue ini i-death certificate, because that person is regarded as a person that does no longer exist on earth. Yes. But That but i-foundation leyo. Exactly. Sikhuluma spiritually manje, mfundisi. Ukuthi like masithi abalele, balele like ukuthi there's no action they are doing, or balele because they are on the other side of the world. Ngiphrase kahle, uNkulunkulu makathi yimi uNkulunkulu waka Abraham, Isaac and Jacob. What was the meaning of that in the burning bush? Okay, ngicabanga ukuthi mhlambe kuzofuna lelo verse silifunde. Yeah, somewhere in Exodus. Yeah, lapha ku Exodus, ithi nje ngilibheke leliya verse leliyana, but nje ukulentuza Exodus chapter number 3 verse number 6. Ila khona uNkulunkulu ekhuluma khona noMoses. Yeah, uthi uNkulunkulu, "I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac and the God of Jacob." Amen. From this verse, We can see ukuthi this verse is an identification verse. This verse does not instruct the reader to worship Abraham, to worship Isaac, to worship Jacob. Let me read it again. Yes. "I am the God of your father." Ngifuna uze sentence yokuqala. "I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac and the God of Jacob." God is identifying himself in this verse. Uzi-identify kubani? KuMoses. Is not inviting Moses to worship abantu abangasekho, meaning lesi statement esithi "I am the God of Abraham," uNkulunkulu wayezama ukuthi "I am the God whom your fathers, they worshipped." NgiwuNkulunkulu owayedunyiswa ngokhokho bakho, meaning Abraham, Isaac, Jacob, these three people asibabiza ngama patriarch, they were serving this God. Kungako athi uNkulunkulu kuMoses, "NgiwuNkulunkulu wabo," meaning njengoba ngangiwuNkulunkulu kubo, ngizoba uNkulunkulu nakuwe. Mercedes. True or false? Ey, ithanda ukuthi siyiphawule kancane, ne? Ayiphawule, ayiphawule. Ngiyayizwa indaba, you are explaining it very well. But also we cannot say ukuthi indaba yasemadlozini is non-existent, or rather it does not matter, because the Bible says that we do not worship abantu abangasekho emhlabeni. Ukhumbule edlozini, njengoba ngiyinyanga, angiworship ugogo wamolele ukuthi bengiphila naye noma ukhokho engangiphila naye, kodwa kunomphefumulo, kunomoya ukuthi uyahamba phakathi kwelikhaya. That's where we get our gifts. So whenever sithi uNkulunkulu has his messengers, then siyazi ukuthi kukhona idlozi elihambelana nethonga lasekhaya ukuthi lifike kumina. Whenever I see the identity of somebody that I recognize, it does not necessarily mean ukuthi idlozi lakho leli, yithonga lakini, ingakho akhona ukuziveza ebuthongweni bakho. Now that's where we differentiate the difference between idlozi nethonga. Masikhuluma ngedlozi, sikhuluma ngomoya, sikhuluma ngomoya ukuthi uyakulawula, ukuthi wehlele kubani, it really doesn't matter. But masithi idlozi, suka sikhuluma ngomoya, ebese kuba khona nabantu abakubalela bakini or maybe your lineage. Kuthiwa ngiphuphe ugogo wami, awuphuphanga idlozi lakho, uphuphe ithonga lakini elihamba nomoya waleli dlozi leli elifike kuwena. So saying that it is non-existent, you're talking about Abraham. I don't know the Bible like that, but you're talking about Abraham ukuthi "I am the God of Abraham." So how can we now deny indaba yedlozi, ngoba naye uNkulunkulu yasho ukuthi yebo ngikhona, kodwa kukhona imimoya ehambelana nakunina, umoya, the gifts that Abraham had, kuhamba kuba khona nabantu abakuthi they possess the same gifts. Into eyenzakala eBhayibhelini siyakhona ukuyiphila la nawe. We even see ukuthi nowadays people relate to the Bible so much because of we are taught how to go about it. But now if we say that abantu abalele cannot come back and serve a purpose, ngicala ngiphatheka kabi, ngoba futhi ke kukhona ubumnyama bese kushiwo lapho ukuthi abalele beza nobumnyama. One thing that I want to get across is that idlozi, yes, akhona amadlozi amnyama, ngeke ngicambela amanga. Akhona. In every other spirit where there's good, there has to be bad. But idlozi lakho elikukhethayo, idlozi eliphila empilweni yakho, they don't want bad for you. They don't want to show up ngendlela yokuthi izokusabisa noma ikulethele ubumnyama. Kusuka kuwena umuntu othi mina ngiyazi ukuthi ekhaya kunomphefumulo omnyama, so ngiyohlokohlana naleyo nto leyo. So initially when idlozi comes to you, they don't come as bad people. You are then given the power to say we are gifting you with this one thing, sikupha ulwazi, sikupha amandla wokuthi uhambe uyophetha 1 2 and 3. When it comes to the darkness of it, we can't say that abantu abalele ibona beze ngobumnyama. No, buhlezi bukhona ubumnyama, ngisho nanoma sokungathiwa siyangenelela phakathi kwey'ndaba zamadlozi like that without considering the real life consequences. So endabeni yokuthi idlozi nobumnyama, mkhulu. Manje okay, uthe there's one part othi they come with the knowledge, there's one part where they come with like an understanding of what is going on emhlabeni, ne? So what is the story with laba abathwasayo and then they get to be more poor than they Into were eyenzakalayo- before baqala ukuthwasa? Idlozi sometimes, as abogobela, I'll speak from a POV yakagobela ngoba I encounter such things. Into ebalulekile edlozini ukuthi idlozi liyahlanjululwa regardless of what the story is. Idlozi elimnyama lingakukhetha. Ukuthi uliphakamisa kanjani kubalulekile, ngoba uyothi uthi uvusa umphefumulo, uthi mina idlozi lami lingikhombe. People like this, "I've dreamt of a treasure box and I know ukuthi idlozi lami lingilethele iyiphiwo." Yes, you see the gifts, but you must also be considerate ukuthi ize kanjani leyo treasure leyo. Were you in a dark place? Were you in a place of peace? What was happening there? Now, once you understand ukuthi lesibusiso lesi sifike kanjani kumina, it makes it easier. Now, umuntu uma ehamba ayothwasa, kube ukuthi kumnyama, kunenhlupheko ekhaya, bayagula, umndeni uyaphela, bese kuthiwa no, kunengulo yedlozi, hamba uyothwasa. Mawungena empandeni, idlozi liyahlanjulula ukuthi mangabe leli dlozi yilo elifasile umndeni, siyacela Nkosi yami ukuthi hambani niyohambulela lo muntu. Kunemithi ebizwa isambulo, sihamba siyakwambulela izinto zakho. Abantu abakuthi bazale bafumbethe kakhulu bayayazi ke leyo. Siyakambulela, sikucelise edlozini ukuthi lo muntu uzophetha indayelo yakho. Akazange azophetha indayelo yakaMasedi, akazange kugogo bani bani, uzophetha indayelo yedlozi lakho, and they are trusting me to lead you in this journey because of there is a similarity, or idlozi lakho feels that this person will give me into engiyidingayo. Now, abantu abaningi kuba ukuthi siyayenza ngoba ngithi phela this is a money game as well. Siyayenza ngoba phela mina ngifuna ukugcwalisa iceke, kodwa awukhona ukwambulela umuntu, awukhona ukumhlambulula, awukhona ukumhlambululela ngisho kwa idlozi lakhe. Ithi kusasa makahamba yothi uyothabatha ubukhosi, uyophakama naleli dlozi ukuthi likhubazekile, ngoba initially we did not do the first thing yokuthi simhlambulule. So same as mase sithi kunomphefumulo ekhaya, uze umuntu athi ngifuna isithwalo, ngifuna ukuyolanda iy'thwalo. Okay, fine, we hear you, but were you given isithwalo? Because of isithwalo is not something that you wake up and decide on. Ma uqala wenza kanjalo, just know that you are lustful. UNkulunkulu uyakuthesta futhi ufuna ukubona ukuthi inhlupheko yakho iyokuyenzisa amaphutha la emhlabeni noma uzocava yabo. Mina I fully understand that isithwalo is a gift. It's a thing yokuthi ivela emandulo, kuthola ukuthi unomkhulu ukuthi bekathwele iy'thwalo zakhe, wayesebenzisela ukuthi abe Isithwalo, like this one sokusacrifice? Yes. It's a Kuba gift. Yes. It is a gift because of I don't think ukuthi, njengoba ngisho, idlozi nedlozi asiyenzi izinto ngoba siyafuna noma siyathanda. Idlozi lizokutshela ukuthi ngidinga 1, 2 and 3. Say that my mkhulu bekanesithwalo back then, mina mangithwasa manje, kuthiwa ngithwasa leyo mkhulu, do you think that his thwalo is going to fade away? Eventually he's gonna wanna come up again. Ngihlambululeni ukuthi leli dlozi leli lingafiki kumina ngokuthatha abantu basekhaya bahambe bayowenza inini. Ngicela ukuthi le dlozi lisondele ngomnotho walo, kuyinhlambuluko leyo eyenzakalayo. Now, these days it's unfortunate that we go out and handpick that I actually want this, ngifuna ini. Izinto ey'ningi edlozini ziyalayelwa, awenzi nje ngoba uyafuna. Nanoma bakutshela ukuthi hamba uyowenza ini, angeke ngivuke ngithi gogo siyahamba namhlanje siye eMozambique siyothwala. Uboniswe ubani ukuthi ufike lapho? Because how do you then understand ukuthi idlozi lakho liyovuswa yini, into ebakuxhumanisa nayo ihlangana kanjani nedlozi lakho? That's where we lose it. So yabona ukuthi idlozi liyakulayela, they show you ukuthi nazi indlela, wena bese ke uyahamba uyothwasa, akuhlambululwa dlozi. It's all just a money game, because also there's manipulation in the game. Siyakhona ukuthi siguqule iphupho lakho, ngikubonisa into engifuna ukuthi wena uyibone, just so you can come, because of that's my way of making money. Now, in a case where you cannot help umuntu, umuntu nomuntu kumele ahambe abe neqiniso, yabona, edlozini. Lento ifuna ukuthi ube neqiniso, ngoba uzofika uthola abantwana abawukuthi they are desperate. Umuntu uyambona ukuthi ufasekile, umuntu mangakhona ukumsiza, iba neqiniso, usho ukuthi gogo, yabona le mele ngikwenzele yona izongihlula. Inkinga iqala lapho, sikuyise emgodini, kube kahle, uthwase, kube mnandi. Mawufika ekhaya, inhlupheko even worse. Some people even die, family iyaphela ngenxa yokuthi wena uliphuzile waliphalaza. Hey, akastop umessage. Hayi. Hayi, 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 hayi. Hayi, simpile isikhathi. And beka umzalwane. Ke tlo luma. Ke tlo luma. Mfundisi wami. Abazalwane ebaphelelwa abayekayo ukuba umzalwane ayothwasa. Yini eningayenzi right? Right. First of all, my leadership, akekho umuntu oba umzalwane bese makuhamba isikhathi angabe umzalwane. Kanjani, baba? Meaning awukaze ube umzalwane. Yeah, meaning all along you were claiming to be a Christian, but you were never a Christian. Because ukuba umzalwane ukuzalwa. Akekho umuntu ozalwayo bese nini kuthiwa akakaze azalwe. That is why mawufunda uJohn chapter number 3 from verses number 3. Ukhulu Jesu ukhuluma noNicodemus, uthi what is born of the flesh is the flesh. Meaning umuntu uqala azalwe natural. But uthi ngikhishwa idlozi lo muntu. Ilento engishoyo ukuthi akakaze asindiswe. Akakaze asindiswe. Uthi mayikhuluma umpostoli Paul encwadini. Laphana kuJohane, ku First John, uthi laba bantu abakaze babe ngabethu kodwa baphume kithi. Uthi uNkulunkulu bavezile to expose them, meaning umuntu ongena insindisweni bese nini athi akasasindiswanga, usebuyele edlozini, lowo muntu loyo ubengakaze asindiswe, because insindiso is a permanent thing. You are either saved or you are not saved. But coming back to the question kasisi, usisubuzile la ukuthi umuntu ongasekho uba umoya, umuntu ongasekho uba umoya, then uza back to influence the living using his or her spirit. Masifunda lana uMshumayeli verse number 9, chapter number 9 verse 10, Ecclesiastes chapter number 9 verse 10 uthi, "Whatever your hand finds to do, do it with all your might, for there is no work or device or knowledge or wisdom in a Sheol, the place of the dead, where you are going." Lana kukhuluma uSolomon. uSolomon is giving a wisdom to living people. Remember ukuthi uSolomon wacela ukuhlakanipha kuNkulunkulu, wathi, "uNkulunkulu, can you please give me a wisdom?" So uSolomon now is dispositing this wisdom to people to say, whatever your hand finds to do while you are still alive, do it. The reason being is because when you die, there is no longer work, there is no longer device, there is no longer wisdom, there is no longer a knowledge in the place of the dead. Meaning once umuntu wafa, i-existence iyanqamuka. Yonke into eyenza umuntu aphile emhlabeni iyanqamuka ekufeni kwalowo muntu. So ispirit somuntu noma the soul of the person, lithi iBhayibheli umoya ubuyela kulo owawudwalayo. Umoya uhamba imphathu uzula zula. Umuntu makefa, umoya ubuyela kulo owawudalayo. Then let us come back to ama familiar spirits. Ama familiar spirits, lento esiyibiza ngedlozi, imimoya ezenza abantu abangasekho, imimoya ezenza abantu abangasekho. Le mimoya lena istadisha ama patterns womuntu mawuphila. Le mimoya, imimoya obumnyama that studies your pattern, izinto oyithandayo, everything that you speak. Emnyama. Then wena uma ungasekho, wena mphathi, uma ungasekho, le mimoya ngithi vele ibivele ikhona, ngoba le mimoya ama angels, we call it the demons. They study your pattern, they know how do things, they know what do you like. Kungakho wena mphathi wami, uma lo muntu eseshonile, le mimoya iyabuya. Ibuya ngani manje? Ngephupho. Ngicela ubambe lokhu, wena mphathi wami, akekho umuntu ongaphuphi. Nami ngiyabaphupha, mhlambe ngelila kuyenzeka ngimphuphe umkhulu wami. But ngenxa yokuthi mina ngiyalazi iBhayibheli, I know ukuthi umkhulu wami make vela uvela ngoba vele ngine picture yakhe, ingqondo yami iyayazi picture yakhe. Kungakho akekho umuntu ophupha into angakaze ayibone. Iphupho lisukela entweni oyaziyo. Kungakho umuntu ongaboni akaphuphi, ngoba akana picture lo muntu. Umuntu ongakaze abone angeke athi ngiphupha uzibani bani, because there is no picture ingqondo eyibambile. Kungakho futhi uma ngabe uphupha, awukazi uphupha ukhokho ongakaze umbone. Iphupho lisukela entweni oke wayibona, so awukwazi ukuphupha into engekho kwi subconscious mind. You need to dream what is there. So amaphupho maweza vele azoza ngabantu obaziyo. Therefore it depends ukuthi wena umi kuphi. Uma ume on the traditional side, you will interpret that dream using tradition, ukuthi njengoba ngibona ukhokho wami, kusho ukuthi leli phupho lichaza Lichaza ukuthi lokho. Then if usensindisweni, uma ngabe uphupha iphupho elinjalo, you must always check that dream, is it in alignment with the scriptures? Yangithi uyayibona manje. Kodwa ke khona into, mphathi wami, engifuna siyichaze la kancane kubabukele emakhaya. Ngicabanga ukuthi there is a confusion ekufuna ukuthi siyisolve, emntaka baba, namhlanje. There is a difference between honoring the ancestors and worshiping the ancestors. Ngicabanga ukuthi that is where the problem is. Yabona, there is a difference between worshiping and honoring. And honoring. Igama elithi honoring lisuselwe egameni elithi reverence, respect. Respect. Yes. So iBhayibheli alikho against the honor of ancestors. Remember, leli gama elithi ancestors, mbukele emakhaya, ngilichazile ngathi according to the Bible, igama elithi ancestors lichaza ukuthi umuntu owashona wayephila. Angikhulumi ngedlozi la. Ngikhuluma ngethonga, Nge-ancestor. nge-ancestor, umuntu ongasekho, according to the Bible, not according to dictionary. Yes. So IBhayibheli alikho against honoring people who have died. We respect them, we honor them. The Bible is against the worship. Mhlambe ake sibheke amavesi athize. Mawufunda laphana ku Exodus chapter number 20 verse 12, uyathola ukuthi iBhayibheli liveza ngokusobala ukuthi honor your parents, honor your mother, honor your father, meaning respect them. Akekho ke umuntu okufuneka ngaba honorisha abazali bakhe, ngisho noma ngabe kuthiwa basekhe emhlabeni, you must respect them. Enye yezinto, wena mphathi wami, engifuna ukusiveze kubabukele emakhaya ukuthi akekho umuntu, ngisho nomuntu osindisiwe, he does honor the ancestors. I-memorial service It's ifola under the honoring of the ancestors, ngoba sisuke sihlangene sizobungaza impilo yomuntu ongasekho, right? So when now we come to worship, what is worship? Worshiping is ingalenkathi you are taking divine attributes and you accredit them to dead people. Ingalenkathi uthatha izinto ezikwazi ukwenziwa uNkulunkulu bese wena uyithathe uyibeke ebantwini abangasekho, meaning mawenza njalo you are replacing God by worshiping these people. For practical example, God protects. UNkulunkulu uyavukela. God blesses. Yabona? UNkulunkulu is our mediator. Yabona? Ake sifunde leli verse laphana ku First Timothy. Before sifika ku Sifunde Timothy, ne? Okay. Unombuzo. Kufika something else, ngizokuvulela, woman of God, kancane nje. Kufika something else ukuthi ancestors si were honoring, ne, were not Worshiping. worshiping, ne? So ku right na as mina ngumzalwane mangishada, one, ngibhadala amalobolo, two, ngiyahlaba, ngithele inyongo, ngifaka umfazi wami ejardini, ngumzalwane, ku right? No, it's not good, because uma sowenza njalo, okay, angithi bengisachaza i-worship. I-worship Isachaza i-worship. Yeah, i-worship, it consists of four things. Number one, i-worship ingalenkathi ngithe mina you are accrediting abantu abangasekho ama divine powers that are only preserved for God. Okokuqala, ngithe mina uNkulunkulu uyavikela. Yabona, God protect and God blesses. Yabona? So wena ingalenkathi uthi awufuni ukuprotectwa uNkulunkulu. Usuthemba abantu abangasekho ukuthi ibona bazoprotect. Uma wenza njalo usu replace le attribute efune ngabe idlalwa uNkulunkulu empilweni yakho, ufuna idlalwa abantu abangasekho. Number 2, ingalenkathi uwenza ama sacrifices wenzele abantu abangasekho in the name that you want them to bless you. So uma ngabe uzoshada, remember ukuthi ayikho into ekuthiwa i-Christian marriage. Marriage is cultural. We have Christians in marriage. Kusho ukuthi ngamanye amagama, mangithi mina marriage is cultural, the Bible is not against culture, is against idolatry. Meaning ngiyakwazi ukuthi ngishade, I am a Christian. Umshado ucultural. Meaning since umshado ucultural, umshado wami will be governed by Christian principles because I am a Christian. Then kuba khona omunye umuntu mhlambe futhi njengogogo, so yena uyini? Uyisangoma. Make shada naye, umshado wakhe uvalid futhi uNkulunkulu uyawu approve, but umshado wakhe uzogovernwa yini? I tradition yakhe. Meaning asinayo into ekuthiwa i-Christian marriage, but we have Christians in marriage. So it is not good uma ngabe wena uthi uyumKristu, ukholelwa kuNkulunkulu, then uma usushada bese uyahlaba, umbuzo uthi uhlabela bani? Because in Christ you are already blessed. Mawufunda Ephesians chapter number 1 verses number 3, lithi, "Blessed be God the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all the spiritual blessings." So it is God who blessed, akusiyo abantu abangasekho ababusisayo. So if when you go to dead people and you want them to bless you, now you are replacing into uNkulunkulu afuna ngabe idlala empilweni yakho, uyi accredit ebantwini abangasekho. Ake ngikwenzele umzekelo, mphathi, Manje before lobolo ngibuyisela ke kuwe. Sifike kumzekelo why sibhadala, no, because nelobolo nalo somehow liya phahlela na. Right. It should be No, aliphahlelwi ilobolo. How? Kuya ngokuthi, njengoba ngishilo mphathi, kuya ngokuthi ilobolo likhishwa ubani. Ngithe mina marriage is culture. Ilobolo iyingxenye ye-culture that does not involve any worship. Ya, ilobolo liyingxenye. Remember ukuthi mangithi culture, ilobolo li relevant to only the African people. Ngikhuluma ngabantu, ngamaZulu, ngikhuluma ngamaXhosa, but when you go to white community, they also do get married, but ilobolo alikho, is their culture. Like mawushada an Indian lady, mawushada, I mean, a colored lady, amakhaladi awalamukeli ilobolo. Akusho ukuthi lo mshado invalid, because ngithe mina umshado unjani? Ucultural. Kuya ngaleyo culture ukuthi yona ithini ukuze kushadwe. As long as the practice does not replace God, that practice is good. As long that practice does not become an idol. I-problem iqala uma le practice yakho isi replace the knowledge of God, isi replace ama attributes, isi replace i role efune ngabe idlalwa uNkulunkulu phezu kwempilo yakho, bese sidlalwa yilento le. Ingakho ke ethi uNkulunkulu, mawufunda uExodus chapter number 20, athi, "I am the jealous God." For practical example, nangu ugogo nje, ubumbona ukuthi umuhle, uyacwebezela. Ngiyafika ugogo, ngiyamshela. Mangimshela ugogo, naku ngiyamshada manje ugogo. Mase uma ngishada umuntu, ngithi, "I love you as a man." Ngisuke ngithi, "I'm ready to protect you, I'm ready to provide for you, I'm ready to secure you, I'm ready to take care of you. That is my responsibility as a man." Avuma ugogo, athi, "Ngiyavuma ukukushada." 2 months down the line, ngiyazenza lezi zinto. I provide for her, I provide security, I provide provision, yonke into ngiyenza kahle. Ugogo ngililanga ngithi ngihleli endlini, ngibone sengene enye indoda. Ithi izoletha amaflower, izoletha chocolate. That is a good gesture. But because I am the man, noma lento iyinhle, but akufunekanga idlalwe enye indoda. Yini ekufuneka ngiletha amaflower kulomuntu? Yinkulunkulu into ayizwayo leyo. Idlozi malizoba in charge. Uma ngabe wena uzothatha idlozi libe in charge, ufana nomuntu wesifazane Is that how othi it is? uNkulunkulu akekho enough. Kusho ukuthi wena you are saying uNkulunkulu le protection anayo to protect me, I trust the dead person more than God. Lo nkulunkulu owakusindisa, yes, lo nkulunkulu owakusindisa ungakalazi even naleli dlozi. Uthi uNkulunkulu make ekhuluma no Samuel, uthi, "Ngakwazi ungakabi bikho nasesiswini sikamama wakho." Amen. Meaning it was God who knew you before even your parents. Ama parents wakho, khumbula ukuthi akuphi igama wena ususesiswini. Ngale nkathi ungakabi sesiswini, igama lakho bengalazi nokula. It was God. Even i reproduction system lo vele ngayo, uNkulunkulu oyifaka emntwini wesifazane, wayifaka endodeni. God gave me a sperm cell, wanikeza umuntu wesifazane an egg cell. So when we meet, we take advantage of the blessing of the reproduction system, bese kuvela ini? Kuvela ingane, yabo. So le ngane lena ivela kubani? Ivela through the blessing that God gave to people. So akwazi ke ukuthi le sisebenzise amathuluzi uNkulunkulu asinikeze wona, bese sifundisa abantwana bethu ukuthi abathembele kithi. No, we cannot do that. Women of God. Ayi mfundisi, yazini ne, I give you 10 out of 10. Uyabona, uyenze example ewonke umuntu wesilisa owesifazana oyibonayo. Wena uNkulunkulu athi, "I'm a jealous God," sisho lentweni ezinje because of asale asithi amadlozi awekho, as you said. So ayikho into engizoyi-add or engizoyithini. One thing that I say, this is so interesting, singakhuluma. Amen. It's very interesting. It's very interesting. I get it. Like, yo. It's so far-fetched. It's so far. Uyilande kude. Ngifuna ukubuyela laphaya ko uthe obani, uthe abazalwane. Ukuthi abazalwane yeah, abazalwane cannot now switch and say that they've discovered idlozi and now they are changing their path. Mkhulu, one thing that I've figured out is that not everything that looks good is aligned. I was into a Methodist church. Ngikutshela ukuthi esontweni kwakwaziwa from ugogo ukuthi yabona laba ke bayalihamba isonto, ngigcoka isambatho at a very young age, and it was good at the time, but was it my alignment? No. Into eyenzakalayo ukuthi you are brought up with isonto. Ukhulisiwe esontweni, wonke umuntu uhamba isonto lasekhaya nakanjani nakanjani. Comes a time when you get your spiritual awakening. Now mawuba ne-spiritual awakening, ayisho ukuthi idlozi lithi hambe uyothwasa. No, a spiritual awakening is idlozi revealing themselves unto you. Now they are not, idlozi malifika empilweni yakho alisho ukuthi I am replacing God and saying that amandla wami empilweni yakho aphuma kimi and not God. KuwuNkulunkulu, kuyidlozi, kuba wena. I always tell people ukuthi it's a pyramid scheme. There's a head and there are shoulders and then there's the body. Now you need to understand ukuthi in your entire life, the reason re re go na le the Holy Trinity, ke re ba re ka lebitso la Ntate, la Mora, la Moya o Halalelang. Even le ko dikerekeng tse ding, they have their Holy Trinity. Now when you understand ukuthi the head is God, the shoulders are your ancestors and the body is you, that is why basho ukuthi mawuhamba emhlabeni uyoshiya umzimba emhlabeni, kodwa umphefumulo wakho uyahamba uyalamela uyohlala khona. Now what happens to the soul is what's important, ukuthi mase ngilele mina kusasa, I'm not saying ukuthi I will come back and give out blessings. I don't have that power to give out blessings, kodwa kuneyindayelo ukuthi inkosi yethu yasibekela yona. This is where the upper man starts sending out messages and says, "Listen, I see hore wena ka mahare ha bazalwane, but I want you to be awakened ukuthi kunezinye indlela." Into yasedlozini, yes, like you're explaining, the slaughtering and everything, ezinye zazo when it comes to lobola, it's traditional, into yakini. But when it comes to izinto zomoya, umuntu mecala athi ngihlabela abaphansi, awuvedeni uvuke nkosi yami uthi ngihalela ukuhlaba inkomo. Utshelwe ubani ukuthi wenze kanjalo? Now in the Bible, in the book I-poverty engitshelayo. Ah, nabona Serious, urilahala but nabona on a serious ukuthi note. Niyahala bathi hlaba lapho uthatha Umuntu uhlala 5 years angasebenzi athi ya. Ngiyasave, ngifuna ukuthi Who was my But grandmother? in this case is that the blessings, you're right, the blessings are not coming from your ancestors. UNkulunkulu, njengoba ngisho ukuthi a structure yomuntu ihamba, we break her down into three. Now when you pray, akukwazi ukuthi ngingangena kumphahlo ngingawubamba umkhuleko, because of I understand ukuthi akukwazi ukuthi ngingaba nedlozi ngingamazi uNkulunkulu. I need to understand how that works. Now when I start saying ukuthi ngizoshisa impepho, ngizolayita ikhandlela, ngibeka amanzi, whatever that I want to do, I need to start with the upper man saying ukuthi uNkulunkulu wami, kukho konke engikwenzayo, nasi isimo ngibhekane nesinqumo sakho ukuthi ungilethele ama messengers afuna ukungisebenzisa. Umuntu ukuthi uthwasile, asithwasi ngoba it's a desire or because they promised me anything. No, kuba khona nedlozi ukuthi lehlele kuwena, umoya lo uyasho ukuthi uNkulunkulu ngifuna ukuthi wena ubambisane nalo muntu, because of we see the power that they have to change isimo sasekhaya. Awuthwasi for mahala, by the way. Abanye abantu bathwasela ukuthi bayolapha imindeni, khona izinto ukuthi ziboshiwe from ekhaya. Wena mawuthwasa, people make that mistake of thinking mengithwasa it means that I must get rich, into zami ziyohamba zikhanya, now I'll be driving khona sithwasela into ezihlukile, izipho zethu akwazi ukuthi zingafana. Now when it happens ukuthi uNkulunkulu understands ukuthi nasi isithunywa, my messenger, I am sending my messenger and saying ukuthi ngicela ukuthi niyohlambululwa, the messenger knows you. Like you said, your ancestors are spirits that you can recognize, ingakho vela ngabantu abakini obaziyo that you recognize, because it's a comforting feeling. Now uNkulunkulu sends that face because of, I guarantee you, if you were to see his angels' bare face, you wouldn't really want to continue with anything, because of setshwantsho sa hae se bopilwe ka hare ha rona. So whatever that you think of angels is what, like you said, into ukuthi uke wayicabanga and now it's playing an act in your dreams. But now we've always been scared ukuthi ama-angels, we are given so many conceptions. Idlozi ngeke lizivele ngeke basiveze in a form of a foreign spirit, because of they know that you're gonna run. So best thing we do, we use a spirit that you understand ukuthi lo wakithi, you feel comfort and then you are led into saying ukuthi okay, fine, now that you want a breakthrough or ufuna umsebenzi ngaphakathi kwedlozi, kuba nezinto ekumele uyosilamulela ngazo. That's why kuba nalitshiso. In the Bible, in the book of Leviticus, it talks about ihlabelo eyiningi Ichiso. kabi, you understand? Without yeast, Yes, you burn without yeast. Understand? And ziyahluka, akusinto eyi-one, it's not a standard thing. Now as a spiritually gifted person, not cancelling the fact yasesontweni, yebo, isonto inendlela abayenza ngayo. Angithi khona le mo le etsang holy communion, le ja borotho, you pass out wine and then it's a good time. Nasemadlozini khona, it doesn't mean that if you're doing it differently, it doesn't mean that what we're doing does not balance it out. Kuba ukuthi angithi kune-religion, ngifuna ukuza lapho ukuthi, well, in spirituality, white people have their own spirituality, you have yours, I have mine. Differently, we have our own spiritualities, but how we perform iy'ndayelo zethu is different. Ingakho ngisho ukuthi when it comes to uNkulunkulu, we cannot look at God in one container and say, "This is what God looks like," and therefore it ends there. UNkulunkulu kuhamba kuba umoya, ukuthi mayifika phakathi kwakho uyakulawula ukuthi umbona a-green kukuwena. Now we cannot even, I don't even look at God or think of God and say, "Lo umuntu umlungu ubekiwe esiphambanweni." I have a different view because of that's what was revealed to me. Now le imfihlakalo zihamba nokuthi where are you empilweni. If you are in a position of accepting ukuthi uNkulunkulu is not just a cross and umlungu, but when you start saying ukuthi I want to go through the spiritual awakening fairly, I'm not cancelling any other thing. Mina njengoba usho ukuthi hey, indlela yami icale very, very sketchy. People look at me and they're like, "How is she a sangoma today and how is she making it?" Because mina into zasedlozini bengingazi-understand and I wasn't even interested. Now uyazibuza ke ukuthi if I wasn't interested and I didn't know any other thing, how did it get to me? Because mina, the first thing that I dreamt of was ibhayi, and I didn't understand. I was like, "What is this?" Until I saw it komuthung omu. Now into ukuthi yeah, uyayiphupha, I've always said ukuthi le mpilo esiyiphilayo, we've lived it before. Idlozini manje selishaya i-plot twist yokuthi previously this is what I have done, now this time I'm showing you a different route. Ingakho ingenelela ukuthi sekuba ney'bonakaliso, ngoba le ndlela le, it's a repetition, but ishintsha ngokuthi in this generation this is what we require from this person, this is what we require. Now imagine ngikhuliswe ebazalwaneni, kuthiwa ngizelwe kabusha, and yet the Bible talks about the rebirth. Allow yourself to die out and rebirth. Like the rebirth yakho, it shouldn't be linear into saying if I say ngibhabhadisiwe, ngibhabhadisiwe ke mina, kodwa it doesn't mean ukuthi kumele manje ngibheke i-Methodist kuphela mina. Even my dad is still shocked ukuthi how are you coping, because of wena nole mamela Modimo Ntate, and I still am, trust me. Yabona abangoma, and one thing I've seen, njengoba ngumuntu obengihamba isonto, abangoma bakuthandaza better, way, way better than Christians, because of umkhuleko wethu does not come from what I was told. It's coming from a point yokuthi ungiphile ingulo, I am in it with you. So when you direct me, uNkulunkulu, ngizwa lo buhlungu lo wabuzwisa abo bani bani bakho eBhayibhelini. That's why, but most yabona, they will quote the Bible the whole day. O ka se dule moprofeta Ne. O boreha, because tla ba botsa njengoba uDavid. No, this is life. You relate to that, but you need to now balance it out. So But hi, Mercedes, ha o nahane hore bana ba rona, maybe we are just taking our kids to church, but we don't like literally ask the Holy Spirit to guide them hore ba tsebe Modimo? Because of o no ya kerekeng, maybe wa bitswa altar call eo, wa tjho, a ke tsebe kereke Methodist le sebetsa jwang. Wa bitswa that altar call, then boom, okay, ke a kapa mo wa a tshama o ye o ema ka pele. Did you have an like ke eng, encounter le Modimo? When I was at the church? Yes. I mean, yes, the fact that I was moving up with every other level, angithi Moving up like how? Because Like of makuculwa, were you feeling something? No. Wabona people crying, like Oh, that no. encounter? Yes, because of sometimes With Methodist, Or no. you were looking at that guy. Thing is, Ngiphuma naye. Angithi phela bengimncane. It started off when I was still young. Ko AME ba di bitsa, I think it's little toddlers or something like that. So ne ke le Allen Star. It's called an Allen Star. Now Allen Star, remember, I don't know much about spirit. I'm still young. Ko Allen Star, the church teaches me who God is. They teach me indlela yesonto. They don't teach me umoya. They are Thank you. teaching you isonto ukuthi la siyenza so, siyenza so. So whatever that you encounter ngokomoya or whatever, when you say that I'm tapping into umoya, I didn't even know what a trance was for the longest time. Bengazi ukuthi ukuvukwa idlozi yini. But esontweni mina ngazi ukuthi sishaya ijembe, ngishaya ishaker, kunekiting kiting, but what those elements are doing in the church, I don't know. I just thought that it's a vibe. It keeps the church going. Until I got my spiritual awakening. Now I'm in the church fully dressed ngesambatho, but I'm not there. I'm like, ngiyazibona, yes, we are here, kuyaculwa, but every time mfundisi needs to preach, oh my gosh. Uyalala. Yeah, Like, uyabona ukuthi it's lights off. So ilento bengisho ukuthi indlela yesonto, we all go through it because of our upbringing. Sonke sikhuliswe ngendlela yokuthi uNkulunkulu umesabe ngaso sonke isikhathi, hlala emkhulekweni, uNkulunkulu uzokulamulela. But as you grow older, spirit also studies you. Mkhulu said ukuthi umoya uyakustudisha ukuthi are you ready. When I got my spiritual awakening, njengoba ngikutshela ukuthi bengingazazi mina izinto zamadlozi, and I didn't really care because life was okay, bengingaguli. You see the symptoms abantu abazichazayo, ngizizwa ngama client ukuthi. Ela goa, man. I'm like, okay, but I understand ingulo yakho because of I've went through the journey. But with me, my spiritual awakening wasn't like that because I was not reluctant. Umoya mawufika bengingaphikisi, bengazi kahle ukuthi ubaba uyashumayela, umama wesambatho, mina nami nginesambatho sami, it's standard. Now umoya mawufika kumina, it allowed me to do everything that I needed to do. When it came, I was like, I'm willing to learn. So it can't be harsh with me. There's no into ukuthi, hey, this is the only I was willing. I'm the one who brought things in the house. Ukuthi mamelani, angazi umsebenzi wempepho ne, but we'll figure it out together. I don't know what it's Ayinuke supposed to lempepho do. la. Re tlo ira whatever e re ira. So yabona ukuthi I've opened a pathway ukuthi idlozi alizazise, but that was not because I was craving for it. No way. Ooh, no. Hayi, I didn't get But it. okay, but uyabona ukuthi nathi usiphe something else ukuthi we need to not ukuhambisa abantwana bethu esontweni, but we need ukuthi abantwana bethu sibafundise no umoya oyingcwele. Balance, yes. Yes, because of umntwana uyazi Sunday school, this and this, uyasimangalela, siyakhala esontweni, siyamemeza, senzani, but I understand. Hence wena maybe that is why umoya wakho ukhona ukuthi maybe ungene easy and ungakusokolisi. Yes, ubose umzalwani, but ubongakabi ne-encounter with God. God, yes. You only be in church because of you were Brought up in brought, yes, church. In church, but you didn't know this God. Khani manje umhlanganisa uNkulunkulu or khani ngathi uzama ukumbona because of now unomoya lo obungoma or obuthwasa, then no na lo wakaNkulunkulu, so maybe uzibona ngathi into esifanayo. Well, not the same, same, because it's not the same. Yeah, ibambe kanjalo ne. Okay, man of God. Uthi it's messengers. Asamadlozi. Ya, mhlambe abo Gabriela kahle kahle. Mhlambe usisi kuyofanele ukuthi si interrogate iposition yakhe because my leadership, we umuntu asimdeclare ukuthi uyinto by speaking. We use actions. Yabona, kukhona umuntu ongathi mina ngikanje, kodwa mase sibheka indlela enza ngayo, sibona ukuthi into ayenzayo i contradictor lento akayikhulumayo. Usisi uveze, angifuni bengazi ukuthi ngigxeka ukuba yiMethodist. No, but usisi kufuna simbuze ukuthi since ethu usisi she believes in God. I question yokuqala sifuna simbuze usisi, who is God? Who is God to her? Yena, according to her knowledge, who is God? Right, because that is the foundation, because you can't have an angisingichaze kanje, i-explanation ezositshela ukuthi kufuneka abehave kanjani. Because asikwazi, angifuni ukuthi ngiqale ngi-interrogate indlela actor ngayo ngoba usumention uNkulunkulu. Funa ngiqale ngizwe i-perception yakhe ngoNkulunkulu so that kube i-perception engitshela ukuthi ukhonza lo nkulunkulu esimkhonza noma ukhonza omunye uNkulunkulu. Number 2, uthe usisi bekade kade ewumzalwane. Umuntu ke khona iphutha elihlale lenziwa ngabantu ukuthi umuntu uthi ungumzalwane akusho usefuna sambe sishaya izandla ukuthi lo muntu umzalwane. We must check the details. What does it mean to be ukuba umzalwane? Ngoba uzothola yabona mphathi wami, eSouth Africa kuthiwa iSouth Africa is a Christian country. Kuthiwa we have 93% of people of Christians in South Africa. Kusho ukuthi iSouth Africa bengafuneka ngabi ne rise in criminal. Ube bathi le lama stats okuthiwa in South Africa we have 93% of people who are Christians. Befune ngabe gender based violence ayikho kule Ayikho, level kuyo. Befune ngabe yonke le Amajele empty. Ye, yonke le, bonke nje lo msangano wenzakalayo wesono, abantu beyidlela izono, befune ngabe awukho on the high rise. So usuyabona ukuthi there is a difference. There are two types of Christianity. There's an organized religion Christianity, then there's a Christianity of the Bible. As far as we are concerned, everybody in South Africa makuthiwa akafinish iform ugijimela ukuthi uyiChristian. Enga understand ukuthi what does it mean to be a Christian. So most of abantu abaningi ukuba iChristian ukuba kuye nje esontweni uthi uNkulunkulu holy holy, maqedwe uphumile. They don't understand the depth of being a Christian. So kufanele ukuthi simbuze ke ukuthi since uthi wena bo umzalwane, what does it mean ukuba umzalwane? Asambuzi ke, mfundisi wami, because kukhulunywe nge usisi uthe kuneyichiso. In Leviticus, when they were still on the journey, I think Moses establishing ilentozana, the nation yaka Israel properly. They were making sacrifices. They were doing all of that. Where I'm assuming someone obukele ekhaya is asking nakuthi where in the Bible did it say stop imithetho yaka stop imithetho yaka Moses? Where in the Bible does it say ukuthi stop imithetho yaka Moses, continue? Because what we know ukuthi angizange ukuzobhidliza, I'm here to fulfill. It's not me, I'm asking for you, I'm asking for you. No, ngiyafisa ukuthi ngizophendula imibuzo yakho manje. But ngiyacela ukuthi usisi mangiqeda ukuphendula ayiphendule le mibuzo. Why? Okay. Why ngithi kufuneka ayiphendule? It is because, mphathi wami, angifuni ukuthi usisi ngicrushe ibelief yakhe kanti iperception yakhe akusile sikuyo. Ngifuna uma ngabe yena ethi ukholwa uNkulunkulu, kumele ngiqale ngizwe iperception yakhe ukuthi uthini ngoNkulunkulu. Mhlambe mina ngizomcrusha kanti akakhonza uNkulunkulu wami. Therefore umuntu une choice yakhe. Then if sengidiscoverile ukuthi akakhonza uNkulunkulu wami, then I must persuade her. Kumele ngipresent owami uNkulunkulu kuye ukuthi my God works like this. Bese amamukela. If engamamukela, aqhubeke nenkolo yakhe. Then if ngithola mina ku interpretation yakhe ukuthi ukhonza lo uNkulunkulu weBhayibheli okuKristu Jesu, kodwa usaqhubeka ushisa impepho, therefore sefuna ngimcrushe, ngoba awukwazi ukukhonza lo uNkulunkulu lo esimkhonza bese uact ngendlela ofuna ngayo. Amen. First of all, But wait a minute. First of all, No, cool, wait. Hey, wait a minute. Why are you crushing the burning of incense? Because even in the Bible it says ukuthi bring your frankincense, burn incense. Ukuze ungisondeze. When you bring your offerings, then umoya oyingcwele noma moya omukhetha oatumetse. So uma crusha incense yethu, because incense is impepho. Why we crush? Yeah, first of all, masifunda uDeuteronomy. Ngizoyiphendula yonke imibuzo, ungakhathazeki. Oh, okay. Deuteronomy chapter number 18 verse number 10 to 12 ifundeka kanje: "There shall not be found among you a medium or a necromancer or one who inquires of the dead, for whoever does these things is an abomination to the Lord." Kukhuluma uNkulunkulu lo okhonzwa yimina. Ngimazi usiza ukhonza mina, kodwa uma ekhonza lo engimkhonzayo, the very same God in the scripture uthi when you inquire to the dead, it is an abomination. So you cannot claim to serve under the leadership of God and act contrary to his instructions. But wait, Mkhulu. Never. When you say you believe in God, ufana nomuntu ozokhonza enkosini. Angikwazi ukufika enkosini yakwaZulu ulentuzane uMrs. uMrs Zulu, bese ngifike ngithi ngizokhonza nkosi, bese inkosi mayithi ke la kwaZulu usiko lakaZulu lenzeka kanje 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 kanje, bese ngithi mina, "Gede baba, mina ngizokwenza ngendlela yami." No, ukukhonza akukho emlonyeni, ukukhonza kuku action. It is You indeed, listen to the instruction of the person you serve under. So if I'm instructed to slaughter imvu manje, bangikhombe kuthiwa hlaba imvu chomi, wena uyophakamisa imimoya. What then happens in that case? That is why ngithe bekubalekile ukuthi usisi ayiphendule leya mbuzo, right? Ukuslaughter, uNkulunkulu, he reveals himself by the Bible. Because if sizothi uNkulunkulu uvela ngamaphupho, bese iphupho liphikisane nama scripture, wonke umuntu uphupha ngendlela yakhe. Wonke asikwazi ukuba noNkulunkulu oyedwa kodwa veza into ezihlukahlukene. Is because yilento mphathi, let me say this thing: the knowledge of God is found in the scripture. If we want to know who is God, we must consult the Bible. Scripture. Yes, God can reveal himself in that shrine. God can reveal himself in that mpepho. God can reveal himself anywhere. In the bones. But that in the In the bones, God bones, can oh, reveal himself. In the bones, God can reveal himself. But that is 1% that leads you to the full understanding of the knowledge of God, which is in the scripture. Kusho ukuthi uNkulunkulu make iveza kuleya mpepho usuke kunikeza nje hint yokuthi iza phela eBhayibhelini uzothola. the full knowledge. Why ngisho njalo? God can use anything to reveal himself so that he can save that person. UNkulunkulu akabanjwa ngamathambo. UNkulunkulu mayefuna ukucommunicate icebo lakhe angasebenzisa wona lamathambo. Into ayifunayo ukuthi uNkulunkulu akubambe uzoza kwi complete revelation which is in the scripture. Remember ukuthi uNkulunkulu wake wasebenzisa inkanyezi. Lithi uJesu uyazalwa ngapha kwavela inkanyezi elsewhere. Inkanyezi ikhuluma izwi ukuthi ukhona ozelwe eyinkosi, but ngifuna ubone something. That star gave them a glimpse and that star led them to the full revelation, which is the person of Christ, meaning even if the revelation can appear in that shrine, it must always lead you back to the scripture where the full revelation is revealed. So i-revelation kaKristu asiyitholi, i-full revelation kaKristu asiyitholi emaphusheni, siyithola in the scripture. So mhlambe kumele sibuze umbuzo ukuthi, okay, angiqhubeke ngaleli verse elilaphana manje, ngifunde elinye verse. ULeviticus chapter number 19, la usisa afunde khona, verse 31. Ithi, "Do not turn to mediums or necromancers. I will set my face against that person." Lithi iBhayibheli, when you turn from God to these people who are sangomas, to these people who abazinyanga, uthi uNkulunkulu he will turn his face against from you. Makethi uNkulunkulu he will turn, this is a figure of speech, hayi ukuthi uNkulunkulu uzokuzonda, but God will respect your decision and he will become ineffective because wena uthatha ithemba la. Yazi lento ifana nani, mphathi? Ifana nokuthi ngithi ngushela, ngithi ngiyakuthanda, bese wena uthi angikuthandi. Uyazi iprinciple yothando ithi principle yothando kumele ngihloniphe isinqumo sakho. If kusasa usengizwa kuthiwa wena ushawa abantu emgaqweni, funa nguyeke ngoba izolo ngithe mangithi mina ngicela ukukuthanda, ngicela ukukuvikela, wathi wena uyanqaba. So angikwazi ukuqhamuka kusasa sengizokusiza kube kuwukuthi i-decision yakho uthe ngingakusiza. Into uNkulunkulu ayishoyo le ukuthi uyakuyeka. Uyakuyeka. Bakuloye. Bakulo, you are on your own because Udumba iy'nyawo. Yes, because when uthatha ithemba lakho walibeka kwabanye abantu, so God does not insist his will on people. uNkulunkulu is not, uNkulunkulu akasiyi dictator. God respect your choice. That is why akekho umuntu uNkulunkulu ayokambulalela ukuthi uthe akamkhonzi. You can say anything that you say about God, God will never kill you, God will never curse you. God respects your decision. Since God respects your decision, then anything that happens, they don't include God because you are the one that said, "I don't need you, God. I don't want you, God. I'm trusting my tumbles." But wait. I am trusting my No, skin. but wait, I am Mkhulu. trusting my things." Kahle, Let Sekhehla. your things Kahle, to protect you. Hallelujah. You can. Amen. Yabona isithunywa sikagogo manje sithi sivuma u-amen manje. Funa ugogo abuye enkindisweni. Funa ugogo abuye eze ngapha ngoba lalela, siyamdinga ugogo kulena. Amen. Baningi abantu esingabawina njengoba ekhuluma kahle kangaka. Cabanga Ekhuluma mase kuthiwa kahle. urepresent ivangeli losisi. Lalela, mkhulu. Yeah. One thing that happens in the spiritual realm. Oh my God. I-Sunday school iyakufuna, gogo. Nginayo i-Sunday school ngibe ngiyisangoma. I-youth iyakufuna. Nginayo i-youth ngibe ngihleli la, nginalo ibandla elingaliqala nje. Ngathi yazi ne elami idlozi lithi enza kanje, noNkulunkulu wathi ngivumile. Mkhulu, I don't know why the way ukhuluma ngakhona, you're speaking ngathi you're speaking from a point of isangoma asikwazi ukukhonza uNkulunkulu. It's sounding a lot like that, ukuthi God and your ancestors cannot coexist, and that's not even the case. You see how you're going on about the Bible? Zikhona-ke iy'nyanga that are that deep in the Bible. I'm just not one of them, but indlela yomoya, I'm learning, right? I'm on a journey where I'm learning life, I'm learning spiritual matters. You'll never ever be a master of anything in the spiritual world because njengoba ngishilo ukuthi yindayelo. Now, masibuyele emuva. Amaphupho asiba nabo kuba nzima ukuthi mina ngiyinyanga ngikuhlahlubele iphupho ngingazi umlando wakhona. Most of the time umuntu mayefika kwena kutshela ngephupho, you'll think ukuthi. You remind me of somebody in the Bible. That leyo nkulumo igcwele futhi ukuthi you remind me of uba nasesontweni, uthi ngibone ini ini noma ngibhekane nesimo esithize nesithize, but you remind me of ubani bani eBhayibhelini wayebhekane nani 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 nani. If sizothi abantu that have walked this journey, abantu basekhaya nezangoma, Bible hayikopane le masapo, then how is it then that we are performing rituals? Umkhulu ubuzile ukuthi kukuphi eBhayibhelini la ithi imithetho yaka Leviticus ayime kancane, leyo nto leyo ayisayenzeki, it's none and vile, and therefore whoever that does it is deemed demon. Umkhulu said that we abantu amadimoni. Why do you call those spirits demons? Because I started off by saying initially ukuthi idlozi shows up to you because of their kind. They want the best for you. These are God's messengers. UNkulunkulu, yebo, kuNkulunkulu osiveza kuwena. Mina I believe that I would confidently say that I believe that I am a God because of uNkulunkulu uri kubupile ka setshwantsho sakhe, and when I look at myself I see God because of uyibupile ka setshwantsho sakhe, and now I'm living in the path that you've set out for me. I don't know this path, but you know it better. So if in the journey you bring upon a spiritual awakening and it comes namadlozi, it comes namadlozi ukuthi when I open the Bible I can relate. You know the things that are happening in the spiritual life, ephehlweni, izinto eyenzakalayo, siyakuvulela iBhayibheli, sisho ukuthi vulile lapho gogo iBhayibheli, sizwe ukuthi lithini, and trust me, angeke ugeje, izokuvulela into yokuthi irrelevant to what's currently happening because of impilo oyiphilayo. Bakhona bayahamba even in the Bible, the journey ya how it is scriptured ngendlela yeBhayibheli, nothing ever happens ngempazamo. Umkhulu maybe ke uzositshela ukuthi kukuphi lapha kaJob. You know that Job was tested, right? He was blessed with wealth and then uSathane wafika wathi ngifuna ukumtesta ke lo, ngibone ukuthi inkolo yakhe ime kuphi kuwena uNkulunkulu. Now leyo ngelosi leyo, yabona, yiyo le ngwele esakhuluma ngayo ukuthi kuba nemimoya emdaka, kodwa uNkulunkulu mayeziveza uthini? Ngivela in your image, so this is me and saying ukuthi ngizokutesta empilweni, ngikulethele inkinga. How you render around inkinga zakho, I will not go emsamo and say, "Gogo wami, wena wayohlala eMidlands, ngicela ukuthi ungisize ngokuthi nokuthi," kodwa icala ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wami nako namhlanje sengingaphakathi kweyinkinga, noma ungasekho eyinkingeni, but you always just consult uNkulunkulu whether bad or good. That's what faith is, ukwazi ukuthi ngikholelwa ngisho nanoma kungakholisi, ngiyathemba noma kungathembisi, ngoba uNkulunkulu ngiyamazi ukuthi uzongiphendulela, and ukuthi uphendula kanjani, his messengers will be dropped down because of, remember, as umntwana wedlozi, people in the Bible were gifted differently. Isiphiwo sakho akusisona isiphiwo sami, but now uNkulunkulu makaziveza athi, "I want to give you the blessings that Job had," I cannot deny it and say ukuthi, "No, that's a foreign thing, I want something directly from you." UNkulunkulu usuka sekachaza istory saka Job ngempilo yami because of they've walked this path. Into uyenza namhlanje likho ikhona ingelosi ukuthi eBhayibhelini lali kanjalo, ulalela, ngimile, angifuni ke nokuyizwa indaba yethambo, kodwa masifika ethambweni, ithambo alisho lutho ngoba amathambo ayathengiswa yonke indawo, you can get them anywhere. But for you to know what is actually happening, uhambe uyishintsha impilo yomuntu, isiphiwo leso. So ukuthi uNkulunkulu uhambile watshela ama messengers wakho. It's not God saying ukuthi, "Listen, I use bones." No, I carry the spirit of prophecy, so I sent your messenger ukuthi ihambe iyosebenzisa leli bhodlela likhona ukukutshela ukuthi la ngibona ini ini, isiphiwo samanzi. Bakhona abantu abakuthi bayahamba, Bible e na le ditori tse dingata, and shame, I'm still gonna learn. But kuyahanjwa kuyiwa ey'ntabeni kuyozilwa nani nani nani, uzwe sekuthiwa unesithunywa sasey'ntabeni. Lezo zinto are derived from the Bible. No gift comes naturally or i-gift iphephuka emoyeni, isuka seyiphuma eBhayibhelini. Ingakho ngisho ukuthi the spirits that are there and the miracles that they were providing, bayenzela abantu, baphilise. UNkulunkulu wayenza yonke into nabantu bakhe. He knew that I had disciples that I can trust. I can go into this battle with this one and this one and this one because I have trained them, I know their strengths. Now mayifika empilweni yakho, God cannot come and say, "No, I know your strengths and I know Ndlovukazi and I know it." I have messengers because of you guys are gifted in that part. If you are, we giving you the blessing of walking on water, it's fine. It means ukuthi your lineage will possess that gift, izohamba idluliselwa kwabanye. Omunye umuntu akutshela ukuthi mina nginesiphiwo sokuthi mangathi hamba uyothatha amantshela phela ngaphandle, I'll tell you what's going on ngempilo yakho. Imangaliso ukuthi bezenzakala eBhayibhelini. Now when we do those miracles, umuntu ukutshela ukuthi awunawo amandla, vele anginawo mina amandla, anginawo amandla. Futhi ezinye izinto, something inyanga yangempela izokutshela ukuthi mawulapha umuntu, you get surprised ukuthi. I don't even understand because of uNkulunkulu shows up in everything, like you said. uNkulunkulu shows up in a bad situation, in a good situation, but uhopole hore naye uJob, Nkosi yami, wayebekwe esihlalweni kwathiwa sizokutesta, we will take away your health, we will take away your wealth, your children will go away, you will lose literally everything. Sifuna ukubona inkolo yakho. Now when you are given a gift, uNkulunkulu uyakutesta ukuthi yebo nakho this divine intervention, impilo yakho is about to change. Like every other chapter, impilo zabo ziyaguquka, they are going through changes, they are going through struggle, and in every other thing they say, inkolo, where is your faith? We are testing your faith. Everything is a faith test. In every other chapter, it's a faith test. Even in the book of Psalms, they'll tell you that the book of Psalms is a book of spells, but those spells do not even work if you're not faithful. Ma ungakholelwa kuyona, ayikusebenzeli. So uNkulunkulu brings you the worst and kind of like uyakuterrorize kancane just to see ukuthi uzokhona ukungikhonza ngisho nanoma ungayiboni impumelelo empilweni yakho. So when we say that God kuyena, yes, uye ayedwa, akekho omunye umuntu esimdumisayo, sidumisa yena ngaso sonke isikhathi, but we also acknowledge that there are messengers that he sends empilweni zethu, because of God cannot show up in your life and say, "Hey, this is me, this is who I," like they do not. God doesn't show up in a physical form. God does not show up in the form of a Bible, but uNkulunkulu uziveza ngendlela zempilo yakho nokuthi this is how your journey is structured. If God decided to show up kimi in the form of isiphika, then leso siphika ngiyobambelela kuso. Ingakho sithi edlozini sihamba siba khona namadondolo, le dondolo leli lihamba na nedlozi lakithi, kunihamba kuba nale lere ka hara prophet ba tlo botsa gore ke na le lere ne lere la ka is specific. It is because of God decided to show up in your life in that form, and therefore for you to phakamisa le mimoya yakini noma uyithole lento kumele uyithole, sebenzisa lokhu nalokhu nalokhu, because with God I don't think ukuthi everything goes. He has boundaries as well. Like you're saying, with a man would not allow you to receive flowers in his house, but I understand if it's a foreign man, of course. Why are we accepting flowers from outside? But if it's a recognized spirit, remember ukuthi uNkulunkulu recognizes our ancestors. He doesn't say ukuthi ay mina abantu bakaSilo angibazi njani manje. How do you not know them? Mercedes akami. They both like I actually think I'm better knowledge. Yeah, they both are same. But Akami, Mercedes, can I ask you something? Ukuthi ngiyakuzwa ukuthi the ancestors ama messengers. Angithi? Mfundisi, ngicela ungincede la. Yeah. So ngesikhathi saka Moses, uNkulunkulu akhuluma no Moses, bekubani messenger lapho? God No, nabo David. Uyabona ukuthi njengoba ngisho ukuthi eBhayibhelini angilazi iBhayibheli like that, but when we interpret it ngobunyanga is that uNkulunkulu knows the mission he communicates. Angithi bathi he's always in your heart and your thoughts. Even when you don't voice things out, he already knows what the plan is. So God shows up to tell you that this is the mission and I will give you the strength, ngizokupha ukukhanya nenhlakanipho yalento engicela ukuthi uyenze. Then you ask in a spiritual form. I'll go in my ndumba and say, "How are you guys saying that ngibe nebandla ngoba anginawo amandla webandla? Ngikhuluma nobani with my altar?" That's why ko kerekeng go na le pulpit. That's an altar where you talk to the spirit. God doesn't necessarily come and say, "Let's have a conversation, my So you sweetheart." talk to A God. spirit. God is a spirit. I'm standing God firm is, on that. Yes, God is the spirit. Angazi. Uyezwa mfundisi wami, uNkulunkulu wakhe ukuthi umchaza kanjani? Uthini? Mfundisi, asibeshowile, mfundisi. Akasiyisiphambano, akasiyipulpiti, akasiyikhola. uNkulunkulu wakho umoya. Kamnandi kanjani? Umoya onjani? Umoya engcwele, umoya ukuthi uyangifrostana mina, umoya ukuthi uyangitshela every day ukuthi ngikudale ngesami isithombe, lalela. Every other thing that you do, I am guiding you in every other step, and if my messengers say that you will stop, please listen to them, because you are God. You sitting there, you are God. Like uNkulunkulu, oh, if bekumele asidale ngesithombe siyi-one, why do we not look alike? Why is it not a thing yokuthi sonke singabantu abafanayo? But because of God shows up differently empilweni yomuntu. At some point I used to be a chakrahan and I understood God differently at that point, ukuthi God is within crystals, God is within cleansing. I need to understand what incense sticks do. Those are things that bring me closer to God, and the spirit then communicates with me and tells me ukuthi for protection, this is what I'm providing for you. Not that i-protection yakhe izofika ngokuthi khuleka bese kuphelele lapho, but then you need to enhance it. Ingakho kuba khona nezinto ukuthi we use nature to heal. Uzofika bathi thatha amanzi lapha yona ukhulekele uhambe uyophila. So with chakra, those are the things that I understood until ngifika ebungomeni ukuthi, oh, okay, so in the chakra space we have crystals, we have whatever, we have tarot cards, but ebungomeni it is still the same spirit leading me and telling me what to do, because of iyindayelo. Ngisho nasebhayibhelini abazenzela umathanda, yindayelo. Awuvuki uvedeni uthi, "No, namhlanje ngiyohamba ngiyo-akha, ngiwuNoah, I want an ark." God told you. Yeah, God told you. God came to you and told you ukuthi ngelanga elithize, I'm giving you specific time ukuthi hamba uyo-akha, ebese uyahamba uyobona amandla akho ukuthi bowu-akhela ini. Bamokha abantu, bathi imvula is. There's even a movie about it. I know this from a movie, not from the Bible. And I watched that movie and I was like, so this guy was building and everybody did not believe him until sekuthi kufika isivunguvungu and they're like, "Oh damn, Noah was right." No, everybody gets on the ark. Iy'lwane ziyangena the way uNkulunkulu atshele uNoah ngakhona. Not because of uNoah uthe, "No, mina ngithanda ukuthi ngifake iy'nhlolo, ngithanda ukufaka isnuff." Ngithi, "Ah-eh, I'm telling you that these are the weapons that you need to proceed with your journey." So you cannot cancel out impepho and say that it does not bring amadlozi closer to you or it doesn't bring God to you. Lezo zinto lezo, those are elements. It just depends on what your God is in a container of. Ukuthi uNkulunkulu wakho ngaphakathi kweMuslimi, phakathi kwamabhitani, phakathi kwesiphambano, kukuwena lokho uNkulunkulu wakho ukhethe ukuziveza kanjalo. You cannot dispute it. UNkulunkulu wama-Muslim nowabazalwane. Kukhona into Into eyi-one, usho njalo. Yeah, kukhona into usister ishilo a very profound. Uthi usisi they interpret the Bible ngobunyanga. You see, they interpret the Bible ngokubunyanga, meaning they are using their own narrative to explain the scriptures. Not really, no. Wait. Can I fix that? Because Wait. That's not what I mean. What did you What mean? I mean is that when you open the Bible, it tells you exactly what is happening in your life. Asivuli ebunyangeni, angazi ngezinye inyanga, esami isikhupha. Mengivula iBhayibheli, ngiyivula ngoba ngifuna ukwazi into eyenzakala ngawe right now. Powerful. Ake sizwe lona iBhayibheli ukuthi lithini ngalo, ukuthi how do we explain the Bible. John chapter number 5 verse number 39, kukhuluma uJesu. I won't read a lot of things. Uthi uJesu la, ngifunda ngeTPT, uthi, "You are busy analyzing the scriptures, poring over them, hoping to gain eternal life. Everything you read points to me." But you reject me. Uyamuzwa uJesu uthini? Everything you read in the scripture points to him. Ake sifunde mhlambe ngenye i-translation, mhlambe siyifunde ngeAmplified lapha ku 39. Can I say something after that? Okay. Yeah. Yizo uthini la ngeAmplified? Uthi, "You search and investigate and pore over the scriptures diligently because you suppose and trust that you have eternal life through them." Usaid, "And these very scriptures testify about me," meaning the interpretation of the scripture, the explanation of the scripture must always lead you to the person of Christ. You don't explain the scriptures for your own personal experiences or anything, or we don't use experiences to explain the scripture. Iscripture mele sikupointe kuKristu. Jesus is God becoming a man. UJesu uNkulunkulu owumuntu. So meaning here Jesus is not speaking for God, it is God speaking for himself. Why ethi uJesu kulaba Pharisees, "You search the scriptures for you think in them," is because there is a misuse of Bible. Everyone is using the Bible for their own belief systems. Amen. That is where the problem is. And then now labonke labantu abasebenzisa iBhayibheli ngendlela yabo bafana nabantu abazofaka unyawo emanzini wamaKristu. iBhayibheli elamaKristu. Uma ngabe izinyanga zifuna ukwenza okwalo, abahlukane nezwi lenkosi. Angeke Because sikhone. yini engithi mina abahlukane nezwi lenkosi is because now they are interpreting it wrongly. You see, kanti manje abayekele thina ama masters of this thing. Oh my God. We are the masters of the Bible. Why ngisho kanjalo? Why ngisho kanjalo? Why ngisho kanjalo? Yonke into sisi angayisho kwi-African spirituality ongokunyaka, I cannot dispute it because uwumaster wayo, angikwazi ukumphikisa. Yabona, but i-problem iqala uma azosebenzisa iBhayibheli ukufeka, ngoba manje iBhayibheli alikwazi ukuba lodwa kodwa si-act ngendlela ezihlukene. Kusho ukuthi kukhona o-interpreta wrong la phakathi kwethu. Akwazi ukuthi sobabili singa-interpreta right. Is either u-wrong, ngi-right, is either ngi-wrong, u-right, or is either sobabili si-wrong. So we need also, we must always consult the scriptures. The Bible says Jesus is the explanation of the scripture. For practical example, you cannot build a lifestyle based on your experiences. Of course. I-religion ihlupha lapho because i-religion yakhela izinto, yakhela isikompilo kuma experiences. For practical example, inkolo yobuBuddha. Yini, ufuna i-break? Kancane nje, mfundisi wami, sithathe i-break. Ah, mina ngithi sithathe i-break, ngithi continue lokhu uyangidisturba, ulokuthi 5 in. Ah, ngithi 5 minutes. Yeah. Inkolo yobuBuddha ma uyibheka nini uzozwa kuthiwa no, uBuddha, angazi noma kuyiqiniso kodwa ngingafunda somewhere somehow, kuthi uBuddha wayehleli phansi kwesihlahla, uNkulunkulu wayiveza kuye. That is an experience. Nini mhlambe ngezwe kuthiwa bakaShembe, angazi noma kuliqiniso noma manga, ngikhuluma nomunye ubhuti ngisafunda high school, wathi uShembe, umama kaShembe wadla ibloom, kwavela uShembe. I don't know Wadla if it's ibloom true kanjani, like a or plant? not. Yes, a Ah, plant. no, that's the truth. They do say that. Yes. So that is an experience. That is the explanation. Yes, you see. But now I'm telling you, they are see. listening, they know. Yabo. So- Encwadini zabo, that is the explanation yokuthi that woman ate ibloom and then So ngifuna ukubona, so ngifuna ukubona Yeah. ukuthi everyone unama experiences wakhe. Ahlukile. So we cannot build a lifestyle based on experiences because I have my own personal experiences, and remember, experiences are influenced by environment. Umuntu, a African child, ama experiences azoba nawo adependa kwi environment. Environment. Umlungu, ama experiences azoba nawo adependa kwi environment. Mangikhuluma nge environment, ngikhuluma nge setup of the environment you are sitting in, the shape of the house, into othi mawuphuma uyibone, the language that is being spoken there, the belief system, meaning all these things, they contribute to your perception, how you will view the world. So you see, wonke umuntu uzoba nama experiences wakhe. So that is why we cannot build a lifestyle based on your experiences, because omunye uzothi, "Mina, but ngenza ukuthi kwangisebenzela," bese ngithi mina, "Hayi, nami ngeke ngakwenza kungisebenzelanga." Therefore, who is wrong between these people? Akekho wrong, because lo ukhuluma into eyenzeka, nami ngithi ngiyayizama ingenzeki. So the scripture must be the final authority. All of us, we must follow what the scripture says. If usisi uthi ukukholelwa kuNkulunkulu, that is why ngimbuzele ukuthi ubani uNkulunkulu akholelwa ku, because the God of the scripture is Christ. And the question that you have asked lapha, obuze khona ukuthi likuphi ivesi eBhayibhelini elithi singa asiyeke umthetho kaMoses, lilaphana, lilula, laphana Romans chapter number 7. Romans chapter number 7, verse number 4. "Likewise, my brethren, you have undergone death as the law through the crucified body of Christ, so that now you may belong to another, to him who was raised from the dead, in order that may bear fruit of God." Mawuqhubeka ufunda la, uzothola, ababukeli mabethula isikhathi, ukuthi lithi iBhayibheli we are free from the curse of the law. Yabo, ube bad business card, bengizochaza ukuthi lama sacrifices lawo, they were all pointing to Christ. Akekho umuntu kwi Old Testament oke wahlaba imbuzi ehlabela abantu abangasekho. Amen. All of them, they were doing these sacrifices as a shadow of what Christ will do. Bonke babehlaba lama sacrifices because God was trying to communicate ukuthi I am the one who is going to die on your behalf. So lezayilwana babeyihlaba zazi representa ukuthi bayihlaba for the remission of their sins. That is why lithi iBhayibheli kuLeviticus, "For there is no remission of sins for without the shedding of the blood." So they were shedding all these sacrifices so that they can take the innocence of the animal and all their guilty and trespasses may fall in those animals. So there was a divine exchange. That was the shadow of what Christ will do. That is why we say Christ died for us. Christ died as the lamb, as the reality. Mawufunda Matthew chapter number 5 verse number 17, uthi uJesu, "For I did not come to abolish the law and the prophets." Angizange ukuzochitha umthetho nabaprofeti, but I've came to fulfill them. UJesu makethi "I've came to fulfill them," wayechaza ukuthini? Igama elithi fulfillment lichaza ukuthi to fill, to make it a reality. When we speak of a reality, we speak about an established fact, a tested and a proven fact. Like 2 plus 2 is 4. 4 is a reality because it has been proven that when you add 2 and 2, it is equals to 4. So uJesu makethi "I came to fulfill the prophet and the law," he was actually saying, "I am the reality of what is being said in the law of Moses," which is Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy, and I am the reality of all. All the historical books and the poetic books and the prophetic books, the entire Old Testament from Genesis to Malachi, it points to Christ. Jesus is the full reality of everything that was said. So if when you read and your answer is not Christ, therefore you didn't interpret well. Everything you read from the Bible must always point you to Christ. And if when ufuna ukuqhubeka ne-belief system yakho kahle nje, ngaphandle ukuthi kuliwe, yekela iBhayibheli, uziqhubekele wena, yekela izwi lenkosi. Hayi, asiliyeki, lingibizile ilizwi Break, lenkosi. guys, i-break. Asibetheni i-break, memory igcwele ne. Memory igcwele. Yeah. Just 3 minutes. Hold it, hold it, hold it, hold it. Okay.